Tšau. Selles osas me näitame meie talviseid trenne. Esiteks ujumine. 6 päeval nädalas vedame aega basseinis. Võtsikad see pühapäeval. Mirko, kuidas kava kommenteerid? Ei kommenteeri. Gregor, mis treening kava on täna? Kohe vaatame, mul peas ei ole. Esimene harjutus 600, 100 kompleks, 100 krooli. Siis põhiset on põhimõtteliselt 5x800 ja 8x50. Aga täna on rahulik ujumine, nii et väga pressima ei pea. Oi, elu vennad, olge tublid! Kord nädalas oleme staadionil, teeme kiireid jooksulõike. Gregor, kuidas 200-sed maitsevad? 200 on suht kõrge 800 asemel. Aga lisaks staadiontreenile teeme me iga treppijooksu. Treppijooks, üks kindel osa juba 5 meie talvisest ettevalmistusest ja konkreetne trepp, süütiste trepp, läheb varsti renoveerimisse, aga võib vist öelda, et see on üks trepp, mis on terve talve puhas, et siin saab teha 3-meetrilise harjutusi ilma, et sa riskiks millegagi vigastuse, libisemise ja millegi muuga. Ja see skeem on tegelikult üsna lihtne, et me käime läbi kõik asjad, mida treppide peal üldse teha saab. Ehk et saab keskenduda sammule, saab keskenduda tõukele ja siis viimasena igast seeriast jookseme või liigume üle 2 hüpetega, mis on siis meenutab natukene sammhüppeid, aga on palju pehmem kehale taluda, kuna me läheme kogu aeg ülesse pool. Ja kogu see asi on siin kindel osa talisest jooksuettevalmistusest. Ja mis meil veel on, kahel päeval nädalas oleme ka jõusa. Mis sa oled siin jõus? Saab ikki. Aga kuidas selle harjutusega kasvab biiceps ka või? Jah. Kui sa mõtled piisavalt, siis kasvab ka hingates biiceps. Liis, kui triatlonis asja ei saa, siis lähed jõuda asjaks või? Ei, ma ei jõua teha seda. Vaata, siin on mingi 2 väikest lõtakat ja üks natuke suurem, aga ikka väike lõtakas. No kuskilt peab alustama? Kuskilt peab alustama, jah. 2 kuskilt alustama. Kas jõusaal on aastaringi meil kavas sees või on ainult talvine teema? Enam vähem aastaringi, lihtsalt jõusaali kava. Muutub, põhjärjutuste kava muutub, nende intensiivsus, korduste arv, seeriute arv. Aga me ikka võistlushooajal jäävad nädalad vahele, aga üleüldiselt ettevalmistuse käigus jah. Jõusaal on selline mõnus vahepala tavatreeningutele, et ta annab teistsuguse signaali kehale ja seda on vaja siis igas ettevalmistuse etapis. Ja triatletide leiva number trenn, rikkitrenn ehk ülemineku treening toimub siis tavaliselt ka laupäeviti meil staadionil. Iga päev kõnnin selle pukiga ringi, kannan kaasas tavaliselt. See võibolla tundub kerge, aga tegelikult see on 25 kilo. Põhimõtteliselt siin igaks trennis kalkulaatori kaasa, et saaks enda vaita arvutada värki, et oleks siin võimalikult täpne trenn. See on siis selline triatlonile üks lähemaid treeninguid, mida me saame teha. Ja nüüd 3. või 4. talve me teeme siin üleminekuid ja see tundub hästi toimivat.
Ja täna on kokku meil kahe tunni jooksul plaanis teha 8 üleminekut. 4 on neist rahulikud, 2 soenduseks ja 2 lõdvestuseks. Ja 4 vahepealset on siis väikeste lõikudega rattas ja üle minnes siis vähe kiirema taktika alguses joostes. Peale seda hakkab andmine. Tugevalt, 1 minut rahulikult. 1 minut tugevalt, 1 minut rahulikult, 1 minut tugevalt. Ehk 3 tugevat minutit, 2 rahulikku minut. Ja, viimane on tugev, maha 400 meetrit, cirka 1.10. Kõik suudavad teha vähemalt. Selles suhtes on hästi. Kui teise koormuse nädala lõpus kõik suudavad ja jaksavad ennast liigutada, siis on pigem kõik õige. Rahvas, mis te mu kaala käest arvate? Kloppi kommentidesse. Meie kokkulepp see oli siis meie hooaja esimene prikitrend. Aga lahutuseks on neid umbes 100 korda veel, nii et enne kui võistlused pihta hakkavad. Nii et like ja subscribe ja järgmine kord näeme.